Landing gear. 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 Down too fast. Landing gear. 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 Beechcraft Victor Hotel, Whiskey Tango Foxtrot is on final runway 6 to land. As soon as I turn on the final, I'm just not looking at it.
Hello, traffic, Beechcraft Victor Hotel. Whiskey Tango Foxtrot is on final runway 6 to land. Is clear of the runway. This airport is just insane. So you can tell once you approach and you commit, you go around, you've got about a 20,000 foot mountain in front of you. So yeah, good luck with that.